tau tau mov los noj mov. Ub, hmo no koj tus ntxhais ua dab tsi no ub, zaub mov ntau kawg qab kawg. Pog laus, koj tus ntxhais kawm tag mos xya tsis tso mus kawm hauv nroog los? Me ntxhais, koj tsis xav mus kawm ntawv los? Kawm tag mos xya lawm, tej nyuag wb xa koj kawm puag thaum me me es los kawm tag mos xya txhob li nyob ib tug nyob dawb pem no lawm, mus kawm toj ho. Koj tej phooj ywg lawv mus zawm zaws lawm koj tsis xav mus kawm los cas? Niaj hnub no wb khwv nyiaj ces khwv nyiaj rau koj kawm ntawv xwb ho. Txiv, lawv pais los lawv pais lawv mas kuv twb tsis xav pais thiab, nram nroog tsheb coob coob thiab tsis pom qab nyob, mus ntawd tsam tsis muaj dab tsi noj thiab. Niam hais ntawd ces kuv nyuam qhuav loj thiab nyuam qhuav kawm tag mos xya tsis xav pais na txiv na. Pog laus, koj hais li cas rau wb tus me ntxhais no ua cas nws kawm tag mos xya nws tsis kam mus na? Koj ntsej muag pog laus ntawm koj hais li cas no? Kuv yuav nyiam tau hais li cas na, kuv hais tias kom ntxhais kawm tag mos xya txhob kawm maj mus pab wb ua liaj ua teb ob peb hnub no xwb no ho nim tau yuav tau hais li cas li os. Es niam, xws li hnub ib koj twb hais li ntawd rau kuv ne, koj twb hais tias kuv mus nram Vim no ces tsam kuv mag aim no ces kom koj tsis pub kuv mus no ne. Ub, nej ib niam tub ntawm neb na, cas yuav xuaj ua luaj li, kawm tag lawm kuj mus kawm me, yuav muab tej me ntxhais hais li no tsis tau luag mus kawm li. Tej nyuag wb xa puag thaum me me es kawm tag tsis mus kawm toj tsis nrhiav tau hauj lwm ua ces nkim wb tej nyuag nyiaj xwb los me. Yam tsij npaj ces tag kis npaj khoom mus kawm mas koj tej phooj ywg lawv twb mus tag lawm lauj, lawv twb mus ntsiag qab to lawm, koj pheej tseem nyob dab tsi pem no? Koj nyob ces koj ua nkauj laug xwb lauj, neeg tsis muaj leej twg nyob puag pem tej no lawm lauj, lawv tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog loj tag lawm, kawm tag yuav tsum mus kawm me. Thaum es yog wb tus ntxhais twb tsis kam mus ces nws nyob nws los mas nyob rau pab wb pab ua liaj ua teb xwb los mas, pheej txhob muab nws yuam yuam mus. Yog lawm os txiv, kuv twb tsis xav mus thiab, mus no nrad siv siv nyiaj kuv tsis xav mus na txiv. Es nyob nrog niam neb ua liaj ua teb tu qaib tu os tu npua muag xwb ces tau nyiaj lawm. Ub, tej me ntxhais no yuav hais dab tsi li no? Kuv ua neej nyob tav no kuv khwv nyiaj ces khwv rau nej kawm ntawv xwb los mas. Tej qaib tej ua tej no wb nyob pem no wb pam saib xyuas xwb no mas, wb yug tau koj ib tug ntxhais xwb no, xav kom lub neej vam meej thiaj li coj koj mus kawm ntawv na. Kawm tag mos xya tsam los nyob nqhua ntxhia pem no thiaj tsis tau na, hais tsis npaj khoom tag kis yuav mus na. Aw, mus kuj mus, koj tsis npaj mus, npaj mus kawm me siab nqig os. Ub, tej me ntxhais no yus hais kom mus kawm ntawv xwb mas tseem tub qaug lawm, yug tau ib tug mas twm yeej tas tas tawv tiag tiag li na, hais tsis npaj, npaj tag kis yuav nce tsheb mus na. Aw, ua li mas, npaj npaj tag kis mam mus, yog phem ces yus tsis mus kawm lawv tub qaug, kawm lawv tub qaug, tsis kawm lawv tub qaug, pab ua liaj ua teb los yus tub qaug. Ib pab ces mus kuv mus hauv ves ces kuv yeej kawg mag aim xwb.